Tsib tug, lub nrab ntev cov. Ua txiaj zog. Teb los nej xoo laib ko. Hlau no nej xoo laib ko na. Ncauj no, txoj hlua no. Xyaum ces xyaum tej zaum no thiab. No mas nco tias tsib tug no tsis paub qhov txiav na, ua ib li txiav. Txiav tias ntsia no na. Tso lub voj ko. Sab tod txob yam. Qhav sab, qhav sab. Zoo nkauj qhov no yom. Lub hlua, txoj hlua kiag no, txoj hlab, txoj hlab no. Lub hlua khi rau, tshawv kiag na. Tsis tau tu qhov twg tsis tu mam rub. Ib sab zuav, faib rau, faib lub nrab. Faib lub nrab, faib lub nrab ces muab qhaib lub nrab ntawd mas chob. Laij na, mas muab txoj hlua coj los chob rau. Khi rau. Txo nrad. Txiav ntse xwb mas txiv ntawd. Nkauj ntsoov tias tsib tug cav, ob tug ob sab ces lwv lub txiaj. Zib saud lawm, saud ib daim hauv. Ntsim kiag, ntsim ib daim koj thaiv tom no. Txiav kiag ua lub noob nkauj. Kom zoo nkauj kiag. Npauj. Cov dab neeg txoj cai. Neeg txoj cai. Neeg txoj cai. Suav, koj peb Suav koj. Sawv ib yam li lawv cov xauv ntawm caj dab. Tom koj txiav ib yam. Txog ib sab kom tas laib na. Hais tsis ntshua ntawd. Ntawd ntshua txawv no. Ntawd neeb txawv no. Ntawd neeb mas txawv los. Ntawd neeb mas, ntawd neeb mas peb lub, peb lub txiaj xwb. Ntawd neeb ces koj txawg ces koj yuav tus cav ces lawv tais no, raug ntua no los mus ces koj txuav no. Txiav sab pem no yog tib no teg ua lub voos zij na. Zij ko. Ua lub tsho, lub ntsej tsho ntawd. Loj ntawd. Koj nyiam cas? Txog thiaj zoo nkauj. Ua seb. Txog thiaj zoo nkauj na, koj tsis txog. Zoo nkauj. Tus cai nws yeej ua no. Zoo hauv qhua. Yeej zoo no, hais txog no thiab. Koj tsis nkag siab. Txog sab no, yog tig hnyav tau no. No thiaj tsis tu. Li no. Yog tus no noj loj dhau yog. Yog noj loj txiav txiav, txiav pem los. Txiav yam thaum tas ntshua thaum tas kuv txog ntej na, ncaj rau tus ces kaum lawm koj na. Txiav pem los. Peb kawm na, yog txiv nyob ces. Txiav qhoob qhoob no, qhoob. Thaum los yuav txog ntawd koj mam qhoob. Deb deb mas qhoob. Nyuaj kawg. Zim sab tom ntug rau, zim sab no laij pom. No ne. Qhov yus tsis nco ces thaum qhov no ntag mas no tag ces peb tsis tshua ces yus tsis nco tus no. Koj txhob txiav qhov no rau tus no xwb mas. Nram qab no xwb os. Koj txhob txiav qhov no los rau tus no xwb mas. Koj txiav qhov no los rau tus no ces qhov no ces nrho. Kuv twb yuam kev zog. Cov no poob dab laug thiaj rov qab ntxiv, twb yuam kev nplua. Plaub tsib rau. Thawj tug yim tus, yim lub thawj lub. Yog koj nyiam txiav lub nrab los npaum los yog koj yuav nyiam ua txiav nrab los yuav daim dav dav no. Ncaj no yog rau lub ne. Rau lub ces yuav sab peb. Ces ncaj tus puag di ncaj tus kwj. Ib ob peb, ib ob peb rau rau mas tus thawj ncaj no yog tus ces tsib yim lub ne, yim lub ces ob tug nqis kab rau. Ntawd ib nrad ko, ib sab peb. Sab tod, sab tom ko ces ib yam no thiab. Sab tom ko ces ua ib yam no thiab. Tau ib sab ces tau ib sab na. Cas tsis pom. Zij lawm, zij lawm. Zej zog los. Dav zog tod, nyiaj zog tod. Ua twb cob tus kaum ntu lub txiaj no ces ntuj. Nco ntsoov tias txiav ces koj txhob txiav cob tus npauj na yom, ces rau tus cav sab tom no na. Hais txawm txiav lub ntsej no, lub no lawv hu lub ntsej no. Zoo txiav rau tus cav ho cob tus npauj ces txiav tod los. Txiav khij pem ko, khij pem ko ti dhau muab swb los no. Koj yuav nyab pem ko txiav los. Tau ntau no. Kov thiaj zoo nkauj. Kaum pem ko yim me me, yim ntau zoo nkauj. Tsis kho ob tug xwb. Tsis rho ob tug. Tus no. Tsib tug cav, txaug ces ob tug ob sab, ob tug ob sab tsum ib lub, tus lub nrab ib lub. Nyob koj daim ntawv na, koj daim ntawv me ces koj ua kom me zog, tsawg zog, koj daim ntawv loj ces koj ua kom ntau lub zog. Koj maj mam nkhaus. Yim sab, sab no, sab no, sab ntug no tso, tsis yim os. Tsis zoo nkauj, tsis tshua zoo nkauj ces yim kom tus. Tshaj ces koj tsum ncaj lub nrab, ncaj lub thib plaub, plaub kheej lub nrab. Qhov uas ib ntsis poob nplooj tiaj ces yog tseg qhov no nyias na, tseg qhov no nyias ces thaum nws txiav ntshe nws me ntsis txiav ntsis ho yom, yog qhov no nyias dhau yom, tus cav no, no nyias dhau. Txiav los li no rau tom no ces nws kheej na, nws yeem qab roob na. Tej daim ces ntsis dai dai, thuav xwb na, thuav xwb tiag, thuav. Thaij cia, muab thaij cia. Muab thaij cia mas koj thiaj nco qab, tus tsis nco qab rov qab mus saib kiag ib qho me. Teb no saib daim ntawd. Txawm yog thib ces kuv tso neeg saib tso. Teb nrog kuv daim kab das xwb na. Laib kawg. Yog koj thaij laib zoo es koj mam mus teb koj laib. Yog mus teb cia laib, laib no.